1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kakapay. Kaibigan, kabarangay, ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. No más ya espera a la mañana, si puede man hacer este día. Kay este el día para na cambio y crecimiento. Este el día. Na libro de Hebreo capítulo 10, versículo 23. A segunda palabra de Dios tabla, entonces guarda gayod kita el diaton esperanza y continúa kita predica acerca de esa esperanza sin duda, kay Dios bien fiel y ay cumpli gayod ele todo el que ya prometele kanaton. Dios bendice kanaton de leer su precioso palabra este día. Está fiel con el Señor gente fácil, especialmente si tiene mucho prueba, tristeza y tentación en el vida. Pero el Biblia ta se acorda kanaton que el diaton fe hindi ta queda en vano. Dios hindi lang kanaton yallama para ser fiel. Yadale también ele el poder y gracia para aguanta kita por medio de Espíritu Santo. El fidelidad hindi ta midi na perfeksyon, sino na perseverancia. Tamira ese na kada oración o rezo que tú hace aunque hindi tú ta senti. Na kada obediencia aunque difícil. Y na kada vez que tú sigui confía con Dios, aunque no hay todavía respuesta. El base del fidelidad de aton ta fundaw na fidelidad de Dios. Na libro de Hebreos capítulo 10, versículo 23 tabla que kita puede mantener firme el esperanza porque fiel aquel que ta promete. Nunca Dios ta falla. Ele ta mira kanaton mga lucha. Ta mira con tu oración o rezo y ta queda junto contigo cada paso del camino. Cuando tú ta sinti quiere rendía, acorda, Dios nunca ta olvida contigo. Tu fe tiene valor, tu obediencia tiene propósito, y un día tú puedes mirar que todo esa confianza y sacrificio tiene bendición. Y ahora anda kita na jardín de rezo. Señor fiel, gracias por tu amor constante. Ayuda kanamon para queda fiel contigo en todo tiempo, na alegría o tristeza, na claridad o confusión. Dale kanamon fuerza para confiar, obedece y espera contigo. Hace kanamon firme y siempre cerca contigo. En el nombre de Jesús, taresa kami. Amén. Esta semana, comete y hace un acto de fidelidad cada día. Puede ser oración o rezo, lectura o aprender del Biblia, ayuda con otros o perdona con quien ya ofende a kita. Cada noche, pensa como Dios ta obra. Na medio de tu fidelidad. Mi pregunta para con ustedes: ¿qué modo yo puede demostrar el fidelidad na mi actitud, na mi acciones y na mi relaciones con Dios este día? Cosa parte del de tuyo vida ta llama contigo al Dios para quedar fiel ahora mismo? ¿Y qué modo tú puedes animar con otro que te enfrenta lucha para quedar fuerte en su fe? Qué bonito de aprender y oír el mensaje del Señor Jesucristo por medio de este diaton devocional todo lunes hasta domingo te empieza a las 5 del madrugada. Ojalá ya queda vosotros busog de leer el su palabra. Así ko acostumbra pimi de darle tiempo adoración, rezo y canta alabanza para con Dios. Acorda con este mensaje para de todos. Este día es día de salvación. Este día es día del cambio y del crecimiento con Cristo. Muchas gracias, mga orientes de Pirmi Uyi esta estación DXAS 1116 kHz, el de Aton Radio Comunidad. Siyempre, na programa Este el Día. Este de ustedes anunciador na Chabacano si Pastor Arnold Estrella Santiago. Siyempre aquí na mi ciudad de Zamboanga, Filipinas. Está fiel con el Señor. Buenos días y shalom. Ustedes ya oí con el programa Este el Día. Para na magamensaje, komento y pregunta, man-text o llama na 0916-296-6625. Simula pa noong 1940,